Наькъаш, наькъаш, шера наькъаш, готта наькъаш, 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 хала наькъаш, атта наькъаш. Дукха да шо. Даьха, лоаца, лоаме, арен. ХӀаране цаӀ ба, хӀаране ший ба. О, ма ираз дар-кх ший бар коралга, никъ баь водаш, лар йиталга. Йиталар е мугӀараш яздаьчун цӀи яьккхача сийрда а, вазза къаман воӀ волаш, йиталга цу сахьте хьагучадоал. Хамхой Висингире ваха. Йоазонхошта хьалхашка латтар, хьалхара декхар яздар ма дий. ТӀаккха яздар дика йоазув хила деза из. Ӏодешачунна чам тӀагӀо болаш, цун безам гӀо болаш ший моттиг, салоӀам хургболаш дийша ваьлча, хьехам хургболаш. Къаьстта кегийчарна а, кхувш боагӀачарна а хьехаме хилча бакъахьа хет сона йоазув. Карарча моажол бетта 11-гӀча дийнахьа Вахе 70 шу доаллар. ИйслагӀа шу да из Даьла кхеле дӀавийрза. Ваха вовзаш мел хинначун ший да тахан духьал латта сурт-сибат, дуненахьа вицлург боацаш йиса уйлаш, дагалоаттам. Янткъонгий Жамалда цӀерагӀча гӀалгӀай къаман библиотека болхлоша, йоазонхой юкъарлено а хьийхабар Ваха хьамсара хиннараш, цун дезал, доттагӀий, новкъостий, дагавоха, хьоахаве. Таханалца ца вайзачарна вовзийта ишколашкара хьехархой, дешархой, студенташ бар. Цар шоашта пайда ийца хиларах тешаш хургда вай. Вахеи Ӏайшетеи виӀий, йиӀий дезал баьхкабар гӀалгӀай къаман эздий духар дийха. Къаман библиотека кулгалхочун заместитель йолча Малсагнаькъан Лидас вӀашагӀкхетар дӀахьош хиннача, эггара хьалха дош далар ГӀалгӀай мехка йоазонхочун юкъарлен кулгалхочоа Новкъостхой Хаважа. Хамхой Ваха ца вовзаш укх зале атта саг хургвац, зӀамагӀбарчарна дага ма воагӀаргвац из, хӀаьта-ваьта цига денна цун дувцараш, цо яздаьраш, цун йоазонаш ца довзаш нагахьа саг хургвац. Ваха ше зӀамига волча хана денз, зӀамига волча аьлча, зӀамсаг волча хана язде волавеннавар. Эггара хьалха цо яздаь дувцар вай нохч-гӀалгӀайче, вай цхьана долча хана, цу хана хьакхайкаьча конкурсах хьалхара моттиг яьккха, дӀаволавелар Ваха. ДӀаволавелар цо Ваха, вай республике яздеш мел вола саг, цӀихеза писатель вар, халкъа писатель вар, поэт вар, вай республике меттали, вай гӀалгӀай къаман доацаш, нохчий мел вар, укх гонахьа мел дадача къамий мел вар, вовзаш вар. Цунна вӀаштӀехьадоалаш, ручкаца цхьа мугӀ Ӏоязбаь саг бацар Ваха из, цун фуд ца хьожаш, из хьал ца лоацаш, из бакъахьача новкъа ваккха, из язде волавалийта гӀерташ. ХӀана аьлча, Вахийна ховр мел пайда баргболаш хӀама да йоазонаш. Вахас оалаш дар: «ДӀаволале, тӀаккха ховргда хьона. Сиха ма ле, сона язлургдац, сона язде ховргдац ца яхаш, дӀаволале, язде». Вахас литературни юкъе болх баь хургба аьнна хет сона дукха вай къона йоазонхой. Вахе къонахчун, кхолламхочун, къаман виззача виӀий оагӀонаш ювцаш Хаважа белгалдаьккхар дар. Сона Ваха 1979-гӀча шера вайзар. Из со вайзача хана денз царна, цун тӀагӀолла, цу Вахийна тӀагӀолла, е Ваха Муса вайзар со, из Коазой Нурдин вайзар со, кхыбараш, кхыбараш, дӀа, Коазой Дугархан, Коазой Ӏийса, Хашагульгов Ӏаьла цу Вахийна тӀагӀолла байзаб со. Сона ераш байзача хана денз вай отдельная республика хила еза, из къамаьлаш да деш хьадоагӀаш дар. Вахе воӀ вар, чахъ эггара хьалха вай республика хургвола президент ва яхаш, цу тоабан юкъе Ваха воккхагӀа вар. ЧӀоагӀа вай къаман дог лазаш вар, чӀоагӀа шийна мел могар хьадеш вар. Цун тӀехьа лаьтта новкъостий бар иштта. Ший долаш дола хӀама вай халкъаца юкъе долаш саг вар Ваха. Сога хаьттача, со дог тийша ва, цу Вахе ший дезалал дукхагӀа ца дале, вай къам кӀезигагӀа дагадаллалца шоана Вахе. Ваха хӀара гӀалгӀачун лоархӀам беш вар. Къаман хьашташ керттера дар цун даим. Мерачнаькъан Султана ший йоазонхой юкъарлен доакъашхол Вахас дӀаэцар хьоахадар. Висингири Ваха сона вовза хетаргахьа цхьа 40 шу хургдар. ГӀалгӀай къонах вар из. Йоазонхо вар из. ГӀалгӀай йоазонхочун яле, стих яле, дувцар дале, хӀама арадаьлча, кхаъ а хиннаб сона, хьал ер хӀама арадаьннад, ер аз дийшад, дӀа лоацилга дале йоазув, Ӏодешар цо, даьха дале, Ӏодешалахь, оалар. ТӀаккха цун цӀен-нана хьайра оаха тхьовра. Из Ӏашат, цхьан дийнахьа дӀачувахав со цига радиопередаче гера аьнна. ТӀаккха чай хьачудера. Ай, ваха со чай мала вена вац, сиха ва со. ДӀагӀоргвар со, аьлча. Подполковник милиции урал атташ, чай дотташ, хьо ваьгӀа вац, аьлар, хӀанз ца молаш дӀагӀоргвац, аьнна. Бегаш баь, каьпила ман къамаьл даь, дӀавахар со. Из ваха фу саг вар. Вай къаман дика мел дола хӀама деза-дезаш, цун хам бовза-бовзаш, из наха дӀабайзача, чулоацам дӀабайзача, дика хеташ вар из. Даьла йо, ваха, аьлар аз цхьан дийнахьа, говза йоазув де ховш ма вий хьо, из юкъарлен болх кӀеззига тӀехьашка тетта, йоазон болх хьалхабоаккхаргбарий хьо, аьлча. Дера, кхайкача дӀа ца вахача, тоам хетац сона, аьлар. СелаӀад журнале воагӀар из наггахьа. ТӀаккха йиӀий дезалхочун цхьа стих е берашта язъяь, аьнна, хьачу а вена, тӀаккха цу дийнахьа Башир нийсвелар, Дала гешт долда царех шиннех, Тимурзиев Башир нийсвелар, тӀаккха Ӏохайша къамаьл деш дагӀа тхо, дӀа йоазонхой союза председатель вар цу хана ваха. Аьлар, Даьллахь, Баширага оалаш санна, аьлар цо, Султан ма вар йоазонхошта юкъе хьаэца везаш, аьнна. Ай, Султана цхьа хӀама даь дацар, аьлар аз, йоазонхошта юкъе дӀаэца. Сол дукхагӀа болх баь, цу юкъе боацаш нах ба, уж хилча дика хетар сона. ТӀаккха сона хьабӀарахьежа, хӀама аланзар, тӀаккха цхьа кӀира даьлча юхавеча аьлар, Даьллахь, мишта аьлар аз? Аз-м хӀанз а ях, аьлар аз. Со цига ваха сиха вац. ЦӀаккха а хьога со йоазонхошта юкъе дӀаэца аьнна заявлени яхьаш, каьхат дахьаш вена вий со, аьлар аз. Вена вац, аьлар. Цудухьа аз со ши духьа къамаьл деш вац, аьлар аз, сайна хетар дӀаях аз. ХӀанз Ӏа фу де дий, цхьа кӀира ха я хьона. Цига мел эшаш да, ер, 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 ер каьхат дахьаш хьавоагӀаргва хьо, аьлар. Цу, из аьнна дукха ха яьлча, вай республика 20 шу долаш, 20 йоазонхо хьаэцаш цу юкъе вихьар. Цу тамашийна йовхал яр цун оамалца а, суртаца а, сибатаца а. ТӀаккха моллагӀа а цхьа вӀашагӀкхетар хиннача метте халхавала везаш моттиг нийслу вар. Дукха байнаб сона дика хоза халхабоалаш. Цхьабакъда Ваха санна гӀалгӀай эздий халхар деш саг вайна вацар. Нагахьа санна цун чокхий гӀовтал тӀа а дийха, из цига халхавоалаш хилча, из го дӀахьокхабалийта, чокхе аьлча меттахьа йоалийтаргьяцар цо. Иззал хоза халхавоалар. ДегӀ нийса дий, боккъал хоза дий хьона. Дукха даьха хилацар цунна из халхар, лоацо а дий, ши-кхо го баьккхе а ховр. Иштта эздий къонах, дика саг, дикача дезала да а, сий дола гӀалгӀа вар-кх. Иштта уж хӀамаш къовлаш волаш волча цо цхьа кӀезига ва аьнна хеташ волаш вола саг, цунна хьона гӀо де, новкъостал де. Жи варий, Ӏа е болх белахь, хьона булу хьона яха уйла я из. ХӀана йоах цо из Султанага? Султан цхьан тайпара шийна гарга вена де, цхьан юхе шийна нийса венна де. Дера яхац духьал Султанага. Султан мо мел болаш болча дуккхача нахага йоах. Дуккхача наха цо хьалхаяьха хӀамаш да уж. Дуккхача нахагара цо хьадийха хӀамаш да уж. Дуккхача нахагара. ТӀаккха мича йоах цо из? Тховга уйла яц, тахан йоазонхой чубаха тховга уйла яц, и? Цу хана хӀаьта вета яц. Цхьабакъда тхона тховга уйла хилар штаб яр из. Дера яцар шийна тара яр кхы цхьаккха хинна укх мехка. ХӀанзалца хьа. Са отчёт йоацаш дукха лаьттаб цу шух. Тхо вӀашагӀ детталуш, цхьаннахьа, шиннахьа, кхаьннахьа, диъаннахьа моттиг яр Назране. ИгӀи-магӀи тхо хьалдахача дукха моттигаш яцар, цхьабакъда цига тхо вӀашагӀ деттадалар хьона. Керттера Ӏайшет йолча бетта тхо вӀашагӀ деттадалар хьона, цхьанна хӀаманца дувца а, оза а, даста йиш йоаца хӀамаш да. ТӀаккха сона тахан гӀалгӀай мел йола кхалсаг-м хац, укх лаьттан букъа мел йолаш йола кхалсаг Ӏайшет мисал хилча. Алей, ма доккха хӀама хетадар хет. ХӀана чувахача сагаца из хиннача тайпара. ГӀалгӀай кхалнах чувахача сагаца во ба яхац шоана аз. Цхьабакъда ше леладаь хӀама, шийна дайна хӀама, дика хӀама хой сага. Цу тайпара кӀаьд ца луш, отта ца отташ, кӀорда ца деш. Фуд оаха леладер да? Дахе тхо Ӏоховш? А? Дайнар ца дайнар, хайнар ца хайнар, дувца а, деша а. Хийла сахиларга доагӀа дешаш. Хьагӏ фий ца ховш, ший кхуврча камаьршалца, Ӏимерзалца дог гӀоздуллаш ваьхав Ваха даим. Мехкахочунга сагото еча, из цун дегах чакхйоалар. Къаманца дувзаденнача диках цун сакъердам хулар, ший цӀен юкъе из кхаьчача санна. Вала ираз эш яха вай дай кица Вахийна хетадеш санна хьахьекхар цун тезета эттача денош. ГӀалгӀай къаман сий, денал, яхь, эздел дар латтадалар. Диццара гӀалгӀай вайнаьха оамал йолаш, къонах волаш, гӀалгӀай гӀулакх дезаш, гӀалгӀай безам болаш, теша болаш, иштта кхийтар со, сона цу Вахах. Цудухьа уж ма болаш бола нах тахан уж эрг бахар, цар цӀи яккхар, уж дий керда бахар, цар йоазув керда даккхар, уж дӀабовсийтар декхар да аьнна хет сона. Уж лоацилга дале, хӀара дувцар, сога хаьттача, дешачарна гойташ да, мишта хила веза гӀалгӀай къонах. Цун да ишколе багӀача хана бераш дувцаш, дувцар да цун. Кагий нах бувцаш дувцар да цун, боккхий нах бувцаш дувцар да цун. Деза да яхар да цун. Цхьа дика дувцар да цун из, берда зӀамсаг, геттара зӀамсаг ва из. Из вувцаш да цун. Ше варг, уж хӀара аз мел вувцаш вар, визза гӀалгӀа Ӏаьла къонах ва-кх, сога хаьттача, цхьа хӀама ӀотӀатоха ца дезаш, цхьа хӀама тӀера даккха ца дезаш. КӀаьда, гӀож, чӀоагӀа, мел, миска, гӀийла, гӀоз, хоз. Эзар тайпара я хьо, саг оаз, вахар санна. Эзар тайпара ек, дато гургал санна, бер агача долаш. Кагбенна мерза мо, тезет кодам беш. Ваха дийна цхьа тамашийна, эзар сага юкъе нагахь мара ца нийслуш тайпара иштта саг вар из. Сона зӀамагӀа волаш, Шолжа деша вагӀаш бӀаргагора из, тӀаккха из яздеш волга ховр сона, хӀаьта цхьа дӀатӀаваха къамаьл де иштта, нагахь мара вагӀац из, очник вар мотт сона. Со очно вар, тӀаккха со арме вахаш, дисарт вӀашагӀкхет со ховш. Иштта хьавеш гӀалгӀай кегий нах цигара бар, шоайла дӀа-хьа бовзаш, бӀарг ца вайнар тӀехьа, бовзаш ма хулий. ТӀаккха цул тӀехьагӀа дукха да вай общественно-политически вахаре дукха дакъа лоацаш вар из, митинг йолаш, вешта, вай къовсамашта юкъе къамаьл йолаш. Из йоазонна дар тӀехьашка даьнна, из хьалха даьнна, со дукха йоазонца вар. Цу хана тхо хӀанз цхьа подборка ӀотӀаяьлар са газета тӀа малагӀа шераш дар хӀанз. 1946-дар, 17-дар шераш дар тӀа. Из дийша-дийша венав со аьнна, тха редакце сел Ӏаде хьачувена: «Ассаламу Ӏалайкум, со венав, дий хьона, иштта чӀоагӀа дӀаязде, чӀоагӀа дика хет цхьа «Эрз» яха стихотворени яр цига, «Эри Эбарг» яха стихотворени, иштта юкъе йолаш. Подборка яр из. ТӀаккха хьавола веза хьо со волча дийна тха цига аьнна, цо шоай цига чу а хьийха, паргӀата волча хана, иштта довзар хилар тха цул тӀехьагӀа. Цига вахаш денз, каст-каста цига водаш, иштта Нурдин гаьна воацаш вахар коазой тӀаккха. Иштта цхьа вӀашагӀдетталуш, дагӀар йистхилар. Къамаьлаш хулар тха. Цо се волча саг дӀачуваьлча, кӀаьнк Мухьаммад чагӀа аьле, царех цаӀ волаш, хьал вай йоазонхо ва шоана, со чӀоагӀа хьегар шоана, шун ханара волча хана дийна, валлахӀи, йоазонхо бӀарга, тхо цига нагахь мара багӀацар, гаьна бар аьле. ЧӀоагӀа дийна, лоарам хьалъайбий, даздий тӀаккха. Цу кабинете деррига беррига йоазонхой, гӀалгӀай йоазув мел деш наьха портреташ доаккхар цунна, иштта гу баьккха хьалтӀа. Вай дукха беце, цхьа ши пен лаьца бар уж. ТӀаккха чӀоагӀа дукха хӀамаш ховр цунна, тӀаккха шийца дӀатӀахьар цо, да, Тембота, кхычарех, цар гаргалонаш, цар леладаь хӀамаш, бокъонца хинна долаш дола хӀама дий цар. Цар шоай литературни гӀулакх, цу йоазонца гӀулакх доагӀаш болча наьха, иштта чукхесташ болча метте цар уйлаш, цар къамаьл, иштта цар моллагӀчо цхьа шоллагӀчунга шоайла дӀа-хьа кхета ма кхетий, массахана цхьа хӀама леладеш бола нах. Из мо дий, цу наха чам болаш бола хӀама, чам болаш дола хӀама дукха дувцар цо тӀаккха. Ший кхоачара гаргара саг санна дий хьона, вахар цо, хӀара йоазув даь волаш вола саг деш вар, хьа мел кхийттача хана цхьа хоза дош ала, Мичахьа радио воде, кхычахьа воде, дӀачувоалаш а, цу кӀалхарча мехкарашта, кхычарна цхьа, кхыча саго ца оалаш тайпара, цхьа хоза белгаш бе, иштта дош ала, цхьа талант йолаш, дакъа долаш саг вар из. Къонахий яхаш да цун цхьа дувцар. Цу тӀа цхьан юрта баха а бахаш, Ӏо вай Казахстане долча хана цхьа бекъа, цхьана лела а лелаш, хьалкхийна ши воккха саг ва цу тӀа, Эски, Зайпулли. Цхьан дийнахьа укх Эски воӀаз, шоллагӀа йоаллача съездагӀа баьча воӀаз, цу Зайпулли виӀий воӀ ва. Цхьаннахьа арахьа вӀашагӀкхийтача лета-лета. Эски тезета хьалвода, тезета хьалвахача, из тезета вагӀаш гуш доал. Укхун воӀ волга из вийна. Цигара хьа а гӀетте, бехк баккха аьле, ер дӀаволла волча, цу, дукха да цу кхы а хӀамаш, Зайпуллас оал, Эскаца эгӀазло яц оал, е пхьа бац оал, мишта хиннад хац ер оал, ховргда вайна, из да вай, сихлургдац вай. Цул совгӀа, е Эска сона вовза дукха ха я, вай Казахстане долча хана денз, Ӏодахийтача хана денз, хьавоагӀаш, юртаца а волаш, мехкаца а волаш, дика мо, мехкий дика мо юкъе долаш хьавоагӀаш саг ва ер. Кхоана ер укх тезета юхавоагӀе, аз со духьал хургвац, аьле. Сога хаьттача, Ӏаламате чӀоагӀа дешаш да из. Къонахчун къамаьл да из. Воха ца вохаш. Мича тайпара дале, фуннагӀа дале, малагӀа дале, из цкъа фуд хьожаргда вай, цкъа бехке малав хьожаргда вай, ер из ший саг вийна чувеча чӀоагӀа таханарча дийнахьа чӀоагӀа сихлу гӀалгӀай. Из фуннагӀа дий, малагӀа дий, фуд ца хьожаш. Цо хьо-хьогӀ сабар долаш, сабар долаш, денал долаш саг ва из. Цхьабакъда Эска чувахача дог детӀилла. Цо къонахий аьннад царех. Сога хаьттача, хӀанз сайна хетар яхача хана аз, Зайпулла гӀалгӀай къонах хила везача тайпара къонах ва. Эска дика саг ва, дог кӀаьда саг ва. Вахас хьахьекхаб цу тӀа вай къонахий. Хиннараши, бараши. Ха цар цхьатара йоле а, оамалаш тайп-тайпара Эски, Зайпулли. Зайпул вай хиннача тайпара, вай даьша лаьрхӀача тайпара къонах ва, хила везача тайпара. Базоркин Идрисаца, ХьоашалгӀанаькъан Ӏалийца, Коазой Ӏийсайца, Нурдинаца, Янткъонгий Мусайца дуккхача шерашка боча-бувзам бар Вахий. Цар сий лакхлоаттадора йоазонхочо, дег чура вашаш ший новкъостех. ЧӀоагӀа да аьшк, лоархӀаш да. Кхерал тӀехьа цхьан азалехь шоллагӀа хинна сага новкъост да из. ХӀаьта а со ца кхеташ цаӀ да: мишта хиннад цунах сага гӀабаш, герз. Сначала был камень, железо потом пришло к человеку, став другом. В походе оно было просто щитом, а в поле работало плугом. Но снова и снова встаёт из веков вопрос, как осколок металла, как стало железо подобием оков, оружием как оно стало. ХӀанз шоана Хаважас ца ювцаш йита стихотворени, меттиг эрсий метта яьккхай яха. Из меттиг яьккхай «Грозненский рабочий», «Комсомольский» племени шин газете болх беш вар. Цу хана цу мо болаш болча таржамхоша теркал беш, нохчий-гӀалгӀай мехка дукха нах бар. Цу дукха болча наха юкъера теркал а ве, укх Вахас язъяь из стихотворени цо хьона эрсий метта яьккха, «Комсомольский» племени газета тӀаяьккхай. Из 90-гӀа шераш йисте доалаш дий хац, е 90-гӀа шераш, 90-гӀа, 10-гӀа дарж долаш дий хац, кхы тӀехьа дац, цу юкъе да из. Цхьабакъда, цу дешаца кховдача тайпара, кӀоаргача метте кховда, уйла хьайна волаш вола саг мичара венав, малав из, мичара воагӀа из, мича вода из? Алеле ма дукха хаттараш да-кх вай тахан отта йиш йолаш. Алеле ма дукха жоп даланза дисад-кх уж хаттараш дис. ХӀана дер дисадац, духьал укх йоазонхошта юкъе боагӀаш болча наьха бехкам. Дер дисадац. Дер дисадац, ший хана хьона ваха оттаде кӀезига йиртан дер. ТӀаккха а дисадац уж хьаларе, Ӏоре, дехьаре, сехьаре вайна баьхкача, вайца дезаш болаш болча наха вайна даьча зенашта гӀолла. Кхел хиннай цунашта. Кхел. ТӀаккха керттера дар вайна дулларгдар фуд? Керттера вайна дулларгдар фуд? ХӀана? Султана йоах, хьо юкъе хила веза йоахар сога. Сона хет цо из нийса яхаш санна. Яхе яхад, дукхаза яхад. Сона хозаш яхад, Султан кхо юкъе хила деза. Султан юха гӀирта хӀанз гӀирташ тайпара. Цхьабакъда-м дена дар из вахийла, из юха. Султан мо болаш бола нах цу юкъе чу уза гӀертар. Шайхан Казахстане ваха вар Жамалди, Идриси, Ахьмади. Тайпан цӀераш яха мича еза кхоккхе вовза ма вий шо. ТӀаккха йоазонхо хьалхале лелар Жамалда хиннавар. Йоазонхо хьалхале лелар Жамалда хилар бахьан долаш Жамалди киса даьллаяр, печать яьллаяр. ХӀана? ЦаӀ хиннад, шиъ хиннад, тха сов даьнна цу хана дӀа ца луш дисса. Йоазонхочо удостоверени даьллаяр. ТӀаккха Идриси, Жамалди йоазонхой ба, цӀераш йолаш, каьхаташ киса доахкаш. Ахьмад вац, Ахьмад кхийна дац, Ахьмад волавенна вац цу хана. ТӀаккха ара шоайла дагабаьнна хьона, укхунна дӀалургдар вай ер. Дой укхо тӀехьа цхьа хӀама долда. Дой. Цу дой кӀезиг-дукха хьона маьха чӀилга совнагӀа луш хиннай, из мо каьхат киса долча сага. Казахстане Фрунзе да из. Фрунзе. Ара дӀаденна дар каьхат, хьал тӀаккха цо фу даьд? Цхьа мо те новраш? ХӀай. Цхьа мо те новраш? Яздеча сага, хӀай? Йоазонхо ва аьнна, каьхат ма хац сона, хьона дошуга аьле дала йиш яцар. Дала мегаргдацар. Хамхой Висингире Вахий цӀи яьккхача духьал оттача сурташа 40 шу хьалха хиннача ханашка кхоачавеш да. Эггара хьалха къонача гӀалгӀай труппа артисташ болча Шолжа-ГӀалий тӀа из нийсвеннар. Цу дийнахьа денз хьамсарагӀа вола хьожархо вар Ваха. Чам бар цун къонача артистий труппаца. Царех хӀаравар турпал лоархӀар цо. Къаман духьа шоай вахар дӀаденна. Сона дагадоагӀа, машен хаьхкача, тӀакхача йиш йолча хана гӀалгӀай труппа а, цул тӀехьагӀа театр а цхьа спектакль йита яц Вахас ца хьожаш. Ӏаламате дукха адам тӀадийхад цо, театра чам болаш. ГӀалгӀай драматурге дегӀаяра къахьийгад, къонача йоазонхошца болх беш. Сона цу хана вайза Хамхой Ваха ше дӀакхалхалца йолча хана, вазза къаман воӀ волаш, эздий гӀалгӀа волаш чакхваьннав. Вахас яздаь дукха дац, вайна дезарга хьежача, дукха дац. Цхьабакъда Вахас ший лоацца дувцараш язду, новеллаш язъю, цул совгӀа спектакль язъяьр, «Ӏоажал йоаца халкъ» аьнна. Из эрсий меттала цун таржам даь, «Народ бессмертен» аьнна спектакль оттаяьр вай театраша. Из спектакль чакхйоалача хана цу зале мел вар ура этта, тӀоараш детташ. Ура этта ладувгӀаш чакхъяьнна спектакль яр из. Из яр республика хьакхелла дӀайолалуш йола ха яр, 92-ча, 13-ча шера иштта дар из тхо. Цу хана Шолжа-ГӀалара хьалбаьхка, укхаза тхо болх дӀаболабе гӀерташ, дӀатосса гӀерташ доахкаш дар тхо театр. ТӀаккха Ваха цун хьалха денз цхьа вовзаш вар тхона, воагӀаш, тхоца къамаьл луш, цун хӀама оттаяь, цун йоазон пьеса оттаяь хӀама дацар тха цу хана цхьа. ТӀаккха цу хана, Дала гешт долда цун, Цицкиев Мухьаммад вар тхона хьалха воккхагӀвар. Из цун уйла хилара, Вахий цун барт хилара, цхьа бӀарга даьр цар, цо язъяь пьеса оттаергья аьнна. «Народ бессмертен» цӀи тиллар оаха цу пьеса. Цицкиев Мухьаммад чӀоагӀа цецвувлаш вар цунна из мишта вӀаштӀехьа доал, мишта вӀаштӀехьа доал Вахий. ЦӀаьхха тахан ер дезар вайна, ер дезар вайна аьлча, кхоана кийча хьадахьар цо, материал хьаяхар цо кхоана кийча. ТӀаккха из фу дар аьнна, деррига ший дог долаш хилара, цу чу, цу метте чу ваьлла хилара, ший дий хьона бала хилара, цу хӀаманца дий хьона. ТӀаккха ший говзал хилар, ший къаьстта ма дий. Из дика спектакль яр. Ваха ший аьлча, Ваха дувца эттача, дукха дувца йиш яр, эздел долаш, яхь йолаш, ший къаманца бала болаш саг вар Ваха, дика саг вар, бакъдар аьлча. Из даим бӀарга мел гуча хана, цхьа воккхагӀа хеталургвоацаш, хьаханнар волаш санна, хӀанз дӀаэтте, бегаш бе, йистхила, велавала, чӀоагӀа цхьа иштта бӀаргавайча, са паргӀата доагӀа из бӀаргавайча. Цхьа кӀаьда саг вар из, дика саг вар чӀоагӀа. Ваха-м хӀара дийнахьа вена ца Ӏеш, Ӏурден сарралца дукхагӀа йолча ханахь тхоца хулар, Вахий чам бар тхоца, тхоай дашаш тхоай чам болаш дар тхо артисташ, Ваха тха вахар кхоллам, балха кхоллам, тхона тӀехь-тӀехьа зувш, хьавоагӀаш вар Шолжа-ГӀалий денз цхьа. ТӀаккха ер спектакль оаха оттаеча хана со цу чу кхалсага роль играть деш яр, цӀен-нана, фусам-нана Ӏаяхьийта семья. Из болх оаха хьаийцар вай Сибрех бахьийтачарна, царна тӀера, цар хьамар, Цу хана хинна хӀамаш дукха яздаь, исторически, документальни факташ я, чӀоагӀа дукха я, нийса я, уж хьавӀашагӀтӀехьаяхе аьттув баьннабар Вахий цу спектакль чу, цу пьеса чу. Массадола хӀама дий, мичча хана дӀагойта йиш йолаш, тӀехьленна долаш хӀамаш дар я Вахас цу юкъе доаладаьраш. ТӀаккха укх Вахо яздарах, мишта оал цох, цхьа доккха хӀама хинна, открыти хинна. Тхона театра, децарий, Башир? Да. Тхона цох цхьа доккха самукъадоалаш, салоӀам хулаш хӀама хилар, къаман хӀама иштта хоза яздаь хьахьокх. Сцена тӀа вӀалла дӀахьекха хӀама дац цу хана. Цу ханалца сцена тӀа вӀалла хьокхаш дацар. Цу пьеса чу хьахьокхар цхьан цӀен дезал бий, цу цхьан цӀен дезалца мишта деррига къам мехках даьннад, из къам мишта мехках даьннача метте даьхад, из мишта юха цӀаденад. Укх республике меттала вай нохчашкахьа, кхыча къамашка, да, черсашкахьа, гӀалмакхой болча денца Ӏамал боагӀаш болча йоазонхой лорадора цар арадола йоазонаш. Вахийна дика ховр мотт. Вахас дуккхача йоазонхошта таржам даьд. ЧӀоагӀа бакъ хетар цунна, вай гӀалгӀа, моллагӀа гӀалгӀа йоазонца уйла йолаш, нигат долаш, хьашт долаш, из деша-дешаш, наха йоах хьожаш, дикадар хьаэцаш, водар дӀа а доаккхаш, вай къам хилча, чӀоагӀа дика хеташ вар Ваха. Сона хеташ, сона цун нийса ца хуле, хетаргахьа, цул дукхагӀа гӀалгӀай къам дезаш саг хургва аьнна со тешаргвац. Сунжерча кердача технологий колледжа хьехархочо Газборшнаькъан Хьаваз белгалдир интернете кагирхоша боккхача безамца дешаш хилар эрсий меттала даьха Вахий кхоллама доакъош. Йоазонхочо Ахиднаькъан Заретас шийна Ваха вовзарах, цун эздийча гӀулакхех аьлар. Эггара хьалха вайзар, хьалха вай театре цхьа вӀашагӀкхетар дар. ГӀалгӀай меттахь, иштта оттаяь, вӀашагӀкхетар дар из гӀалгӀай меттах лаьца. ТӀаккха цу хьалхарча бус телефон теха, гӀалгӀай Ӏаьдалах цхьа байт язъе еза Ӏа, аьнна, аьлар сога. Цхьа хӀама язъяь яцар со цу хана, эрсий метта язъеш мара яцар. ТӀаккха Даьла вӀаштӀехьдаргдац са, гӀалгӀай мотт иштта йоазонца дика тайна яц со, аьнна, аьлча, фуннагӀа язъяча мегаргья хьона, списка тӀа оттаяь я хьо, дӀадувца дезаш я хьо, аьнна, из алара, наьна хетаяь цхьа байт язъяьр аз лоаца. ШоллагӀча наха цига хьалдаха. Из байт аз йийшачул тӀехьагӀа цу сцена тӀа хьатӀаваьнна, бӀаргаш дизза хий латтар Вахий, Дала гешт долда цох. Цу хана мара хайнацар сона из ший нана йоацаш кхийналга. Се нана йоацаш кхерах язъяь байт яр са из иштта. ТӀаккха цул тӀехьагӀа цӀаькха вӀашагӀкхетар хилар, са хьалхара кинашка арадаьнна, цунна вай библиотеке музей оттаяь вӀашагӀкхетар дар. Цигача вера Ваха. ТӀаккха аьлар сога, Султана ма аллара: «Хьай мел дола каьхат вӀашагӀтехе, со волча хьайоагӀаргья хьо», аьлар. ГӀаддехар со, бакъдар аьлча, чӀоагӀа хӀанз цо, из иштта цо лакха мах оттабара. Эрсий меттала кинашкаш ара ма даьннадий хьа, аьлар, гӀалгӀай меттала мо язъяц Ӏа, аьлар. ТӀаккха уж каьхаташ вӀашагӀтеха аьлча, телефон теха аьлар аз Вахага, мичахьа дӀатӀаязъяьй са, иштта Ӏеш моттиг штаб мичахьа я, аьлар аз йоазонхой. Укхаза са цӀен юкъе я-кх штаб, аьлар Вахас. Са квартире я-кх, аьлар, ший адрес хьадийцар. ДӀадахьа аьттув баьннабацар, со цу хана Казахстане яха езаш хилар, сай балха тӀагӀолла. Цигача 70-летие депортации ингушского народа яхаш, йоккхача Абай цӀи йолча театре мероприяти яр дӀахьош. ХӀанз иштта укхаза мо цигача трибуна тӀа аьнна со латташ. Иштта цхьа пхи минот хьалха телефон цӀагӀара хьа а теха, Ваха дӀаваьннав аьнна. Из чӀоагӀа из хоам бар сога. Цига се латташ, цу чу-м цхьа 1000 саг кӀезигагӀа вале чухувш зал яр из. Се дӀайолаялехь, аьлар аз, иштта тха йоазонхой председатель волаш, йоазонхо волаш, дунен чӀоагӀа дика гӀалгӀа волаш, дика адам долаш вола саг дӀаваьннав тха, аьлар аз. Тахан иштта кхалхав из, аьлар аз. Цу чу мел вола саг хетаргахьа иштта моз бодаш хиннабаларе хоза долаш, иштта чӀоагӀа сатийна, дукха кодам бийцар наха, казахаш, гӀазкхий, гӀалгӀай дукха бар цу чу, дукха адам дар. Иштта из дис со дийна йолча хана дицлургдац сона, бакъдар аьлча. Таьзете тӀа аьттув баьннабацар са. Цул тӀехьагӀа язъяь цхьа байт я са, йоккха йоацаш. Эздий кӀант. Нанас баьрашта воша волаш, уллубарашта новкъост волаш, хье вийзачоа мутӀахьа волаш, лакхача йоазонхошта нийса волаш, ваьхавар хьо, хамхой кӀант. багара дешаш эздий долаш, бӀарахьажар кӀаьда долаш, зӀамагӀашта хьехам болаш, боккхагӀбарашта зӀамагӀа волаш. Тоабе гӀертавар хьо, барт. Цкъа вайзачоа вицлургвоацаш, уллув хинначоа сатем боацаш, доттагӀа хинначоа хувцаргвоацаш, хьай иманах, хьай исламах етта вахар эздий карт. Цигара моттиг даькъала йойла гӀалгӀай къаман хьамсара воӀ. Хьо ца хургда-м хургья массаза уйла, хьо ца хургда хӀара дог. Цхьан дийнахьа Саьлмарзий Махьмада воӀ вар ТӀахӀир яхаш. Цхьан цӀагӀа вахар уж шаккхе, хоза вӀаштӀехьадеш цӀагӀа. Со дӀачуваьлча кӀал вахар уж шиъ Ӏохайна. ХӀаьта волалуш хиннавар Ваха, цунна цхьа хӀама езаш. ТӀаккха со ваха везаш вар. ТӀаккха со гӀертар, вахийтанзар со дӀа. Хьа ура иккхача хьона, ТӀахӀира цхьа дов Ӏаш дар сона. ФарагӀ ва Муса, вӀаштӀехьаве хьо, вӀаштӀехьа, фу яхар Ӏа яхар? Хьо гӀо дӀавахийтаргвоаций ма гӀо, ер дийша ца доагӀа. Ӏаха йисте вала, ха йоа йоӀ вай. Дийша-дийша мара дӀадаханзар тхона. Тха чам бар. Тха чам. Цу чамо ва из, веш волаш вола сагах саг. Дикий, вуй къастар яхар мичара доагӀаш да? Дика саг малув, во саг малув? Дика саг ва ший кӀийлен хьахиннар. Ювца ший кӀийле яр. Кокар доацаш хила йиш йий тахан вайна юкъе саг? ХӀа? Мохк боацаш хила йиш йий саг? Мохк ший хилча, кокар ший хилча, дика во да цун ший. Вовар малув, вовар мичахьа хила йиш йолаш ва? МалагӀча кӀийлен хила йиш йолаш ва вовар? Цхьабакъда тахан укх къона болаш, вай мотташ ва со йоазонхой. Цхьа-ши сона гуш ва из. Цу наха уйла е езаш долаш дола хӀамаш малагӀа дараш да, вахий уж дале а, кхы моллагӀча кхыча сага уж дале а. Шоана накъадала. Ший хана Аристотель йоах, Аристотель йоах мохк фий, мохк ба йоах лер алар. ХӀа? Политика — это общение, йоах. Цига тӀара доагӀаш да укх мехкаца этта мел долаш дола хӀама. Сай е, вахий е, дӀаяхаш дугар хани, хьинарца, кхетамца. Оаха хьийгача къаьца этта дац, цхьабакъда цу уйланца этта да. Из уйла мичара йоагӀа? Сона сай ворхӀе дегара йоагӀа аьнна хет. Шун ворхӀе дегара йоагӀа аьнна хет, уж мел волчун. ХӀана? Доккхий хӀамаш уж доландаь, кӀоарга хӀамаш уж доландаь, нах бахача метте наха эшаш доландаь, наха ца хилча ца доландаь. ТӀаккха нагахьа санна цу новкъа даьнна, цу новкъа вар ва-кх. Ала, доккха хӀама дац йоах цхьан хана ваьхача жалтечо, е ягӀаш я балхаш егӀачо даьр. Е ягӀаш я балхаш, скульптораш егӀачо даьр доккха хӀама дац йоах цо. Доккха хӀама да йоах ераш егӀараш бийцараш даьр. ХӀана, уж бувца хинна бецаре ер егӀараш, тхьовра наха бицбар хургбараш йоах. Вахас даьр доккха хӀама дац. Доккха хӀама да тахан укх наха вӀашагӀтехараш даьр. ТӀаккха а доккха хӀама да ер, хӀана, кхоана вай ер дӀахьой дӀаха. Цхьабакъда цхьаккха хӀама ший-шийца доккхий зӀамига дац. Вайна нагахьа санна цо даьр а, цу мо бараш даьр а фуд хой, валлахӀи, эза варгвоацаш, валлахӀи, диста варгвоацаш. Доккхий хӀамаш да уж. Мел чоалхане вай къама эшаш никъ хиннаб Вахичох кхетадайташ дар къонача йоазонхочо Татарнаькъан Исрапила аьнна дешаш. Ваха сона дийна вола цӀа вайра, 2012-гӀча шера со сай байташ ийца со дӀаволалу ха яр из, юххьанца дӀаволалу ха. Со вахача хана гостиница аз цига Ӏеш вар из, фусамца, цига хьатӀавийха цо. Цхьан ши сахьат ший ха йоайра сона дукха хьехам бала, дукха байтамаш язъе еза, стихосложени, рифма, деш доакъош лоралургдолаш, уж моттигаш хьахьийха сона. Хьох йоазонхо хургва дика хургволаш белгало я хьа аьнна цо, дӀахьакхашта ваьккха, иштта дӀаволавелар со дӀахо. Цу хана со хоастабаь, хӀанз со ӀотӀахьежача-м, байташ хетац сона царех, цу хана цо хоаставаь, кхы дӀахо болх дӀаболабаь, иштта денга кхаьчав со. Ваха Дала гешт долда, Дала къахетам болба, веза мотт Дала даькъала долда цун. И вот обычно говорят, можно ли научить стать писателем или поэтом. Я не думаю, научить их нельзя. А можно, это дар свыше, а можно поспособствовать. Направить. Да, поспособствовать, чтобы они научились азам мастерства. Дар-то один, сам по себе чистый дар ничего не даст. Надо ещё реализовать его. А чтобы его реализовать, нужно напутствие. Не все же с молодости там знакомы с законами стихосложения и там разновидностей жанра, там, литературы. Просто им нужно подсказать, а не пытаться за них что-то говорить и давать готовые рецепты. Вот ко мне очень много обращаются. Я в этом году уже несколько книг отредактировал. Есть отрадные такие моменты. Вот недавно по телевидению наш Али Катиев выступал, передача была. Хороший роман написал, тема историческая, где-то, ну, нашествие монголов. Когда он пришёл с этой книгой, подарок ко мне, я был рад, как будто это очень близкий человек приехал ко мне и подарил, ну, эта книга самый великий подарок, я считаю. Я был рад за него, как за себя. У меня нет таких... А зависти не было? Нет, зависти не должно быть. Что молодёжь наступает, идёт по стопам и дышит в затылок, такого ощущения страха? У писателей она не должна быть. Но у нас есть два слова ингушских. Яхь и хьагӀ. ХьагӀ — это зависть. Яхь — это соревновательность. Мы все, ингуши, на этом и живём, на соревновательности. Вот, с соседями, с коллегами, на работе, везде, нах тӀа мел хулидар. И вот, когда, вот я вам расскажу маленький пример. Когда-то у себя дома читал, и любое чтение у меня всегда проходит с ручкой в руке. Красная ручка, обязательно что-то выписываю. Пусть я даже этому автору никогда не скажу об этом, но мне интересно, какие там замечания, промахи, упущения. Вот сижу с ручкой, читаю рассказ Бадрудина Гатшанова. И как только я точку поставил, последнюю, кричу, заходит Нурдин Кодзоев ко мне. Я так бросаю ручку, всё, я говорю, больше я не буду писать рассказы. Он спрашивает, почему? Я говорю, после Бадрудина мне в этом жанре делать нечего. Я не могу лучше его написать. А зачем тогда мне бумагу портить и себе такие, ну, насиловать себя? А вот он пересказал этот случай, потом Бадрудин встречает, говорят, ты так высоко оценил мой рассказ. Я говорю, как не оценить, если это есть? Я очень радуюсь любому успеху и начинающих, и старших наших писателей. Это же достояние народа. Написанное останется на века. Ваха, вот. Вахий виӀий, йиӀий дезал шоай дади стихаш Ӏомаяьяр. Гулбеннарех эхь хеташ, шоаш зӀамига хиларах Ӏайийшар. Наькъаш, наькъаш, шера наькъ, гохта наькъаш. Наькъаш, наькъаш, хала наькъаш, ахта наькъаш. Дукха да шо, даьха лоацар. Лоаме арена, хӀаране цаӀ ба, хӀаране шиъ ба. Кома издарг, ши бар корольга. Никъ беа водаш вар юртарга. ОшалгӀа болаш я са лоачар, къона тайжа лувча хана, сийле хьаькъал да хьо. Вахий дезал Дала дика кхебир. Вахий фусам-нана Ӏашат хетаргахьа, ну, боккхагӀчарна массанена йовз из. Цу Ӏашатас кийчъяь сискал яь дукха ба, укхаза мел бахачар тхо доккхагӀдараш, шедараш да, сов хеташ. А сай цӀагӀа яь хургьяц Ӏашатас кийчъяь яь миссел сискал. Ӏаламате дика саг я Ӏашат. Ӏадда хам ца эшаш, гӀалгӀай Ӏаьдала йизза саг яр из, цул совгӀа, оаха массаза оалаш дар, из Ӏашат фусам-нана хинна Ӏацар. Ший дезал нана а, укхун фусам-нана а, цул совгӀа Вахий доттагӀа яр из. Вахий оагӀув бар из. Оаха дуккхачар аз оалаш дар, Ваха, из Ӏашат ецаре хьо хье вола ваха хургвацар хьона. ХӀана аьлча, из деррига дукха воаха хьаьша а водар, цу цӀагӀа со цкъа а, цкъа сона дагадоагӀаш, тӀакхаьча вац со ваха волча хьаьша воацаш. Из деррига леладер Ӏашат яр. Вай республике эггара дезагӀа дола совгӀат да «За заслуги» яха орден. Вахийна из орден еннаяр. Цхьабакъда цунна енна яцар из орден. Вахий йоӀа да яхаш, Далийна еннаяр из орден. Ша дика хул йоах эхь йитта лозаваьча сага. ДегӀ сийна ца далийта бехк из, унахцӀенон белгало я из. Ша накъабоал, иштта шелал лоаттарга йӀайхача хана чуоттадаь даар-малар ца талхийта. ХӀама ца талхийта белгало я из. ВанагӀа, фу белгало я теш нах шоай дегашка ша бехкалга? Наше знакомство с Вахой Висангиреевичем состоялась, как ни странно, в моём рабочем кабинете в городе Нальчик, куда он пришёл вместе с Раей Дидиковой. Это было в 2007 году, если мне не изменяет память. Они приезжали на какой-то спектакль вот в театр имени Кулиева, и днём до спектакля сочли нужным зайти ко мне и познакомиться со мной. Естественно, меня это очень порадовало. И вечером уже на том же спектакле наше общение продолжилось. А потом вот с этого дня начиная, мы вот сейчас просмотрели небольшой фрагмент интервью Вахи Хамхоева из передачи «Лица» с Натой Ужаховой, где он говорил о том, что писатель к писателю должен относиться по-доброму и всегда поддерживать начинающих, молодых. Ну, мне тогда было там 25-24 года, и я хочу сказать спасибо за то, что это не ограничилось какой-то одной встречей. Он постоянно звонил, спрашивал, что ты пишешь, на каком языке пишешь. Ну, старался всячески поддерживать меня. И приезжал на презентации моих книг в город Нальчик не раз. Сегодня мне хочется прочитать одно стихотворение своё. Я это сделаю сейчас. В конечном итоге поставят котёл и скажут прощальные длинные речи. И слёзы застынут на лицах, как свечи, поставят, похоже на праздничный стол. В конечном итоге никто не нашёл. Потери, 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 потери. Сердца вы кромсаете, будто бы звери. Распахнуты настежь ворота и двери. И душит проклятое слово «ушёл». ХӀана ва Ваха? Вай тахан вувцал. Вахий мотт. Вахас ше аьлар яхий оаш, юртара ва со. Юртара. Юртараш шин тайпара я тахан ГӀалгӀай мехка. А? Цхьаннахьара боагӀараш мотт ховш ба. Е юрт вож юрт яхац шоана аз. Цхьаннахьара боагӀараш, цхьаннахьара боагӀараш бац. Юрташ цу дом бехке яц, нах ба. Кхоартой Мурада цхьа дош дар, товр ца дувцаш бакъдар дийцар, из ба кура йоах цо. Товр ца дувцаш бакъдар дийцар. Хетийта моттиг дувцаш вар дий, из кура хила везац йоах. Куралаш ергьяцар вай, сонталаш ергьяцар вай, сона цунах хет, Вахий васкет хет сона цунах. Куралаш, сонталаш ца еш, хьайна могар де, хьайна дулар де, шийна могар да а деш, шийна дулар ду а деш хьона. Ӏа цига ваха-ваха, гостинице Ӏохайна, кхалсага тоам хетац укхаза хьачуваха. Гостинице воагӀа аьлча, вахка дагат цар яхаш леткъаш вар. ТӀаккха тахан гостиница мича я ара? Тахан ара гостиница яц. ХӀа? Кхы мича ваха веза саг? Кхы вада деза саг? Аз юха ях. Сначала был камень, железо потом. Потом да юхе мел да цар. Вай кара дале, из потом мел дар дика хургда. Вахий дукха гаргара нах бар библиотеке баьхка. Цун йоӀо Дали уж хьабовзийташ, дош далар Вахий даь-йишийна, МутӀалнаькъан Мадана. Эггара хьабоча даь-йиша яр, папа даь-йиша яр. Ер са даь-йиша я, ер Мовкъан, Лейла. Замаев. Веший, папа веший мехкарий ба. Ер Замаев, папа веший сесаг я. Ер са веший сесаг я, ер Чахи. Дала ший маьре долчун укхаза вӀашагӀкхетар а, е мероприятие вӀашагӀтехачарна Даьла раьза хилва шоана. Вахарах са ала беза мел хинна долаш дола хӀама шо аьнна даьннад. Мусас а, Хаважа а. Ваха диккара саг вар, ший къаман дог лазаш саг вар. Ший ваха май рузкъане тӀехьа ваьнна саг вацар из укх мехка. Вай къаман хӀама хьалдоаккхаргдолаш вар из, ший цӀен юкъера хӀама леладе. Кхы цунах ала, оаш ала тӀа мел долаш дола хӀама шо аьнна даьннад, Даьла раьза хилва шоана, Дала сий долда шун, из лаьрхӀа-лаьрхӀа укхаза хӀама даьхкачун, Дала маьре долда шун, Дала дукха хоза ниӀмат дерг. Недолго до Вахиного ухода Ну, тогда мы этого ещё не знали, что так случится. Я попросила его прислать статью об одном писателе, но он выступал, и текст мне нужен был этой статьи. Вот. И пришло письмо Вахина в ответ по электронной почте. Но когда я открыла это письмо, ну, через несколько дней, Вахи уже не было в живых. И когда я его открыла, оказалось, что в этом письме не одна статья, а он прислал все статьи о писателях, которые он когда-то писал. И вот тогда мне показалось, что это вот, ну, какое-то духовное завещание, может быть, вот, чтобы здесь, в этой библиотеке, в национальной, в нашей состоявшейся республике, в формирование, создание которой так много сил он вложил, что это вот такое духовное завещание он прислал сюда, вот, в национальную библиотеку. Дукха деза сона Илеш. Хоза хет, цар сай дега пхаьнаш декадеш, Илеш. Вах со вахарах, леларах уйла еш, Илеш. Нах, шун Илеш, со царех теш. Ваха, СаӀид, Ӏаьла, Ӏашилна, уж болаш болча хана, цхьа лакхе хьайна, цхьа кхоале йолаш санна хетар. Да. ТӀаккха тахан уж боацача хана цхьа дӀа-хьа дагара дистар ала, йистхила ден хайра, тхьовра ден со царел зӀамагӀа вале, царца уж яздеш болча хана, активно яздеш хана саг вар со, Дала гешт долда цар массанена. Дала цар хам бе, цар цӀи малхбоаттаде, цар даьр доацаде, хьаькъал хьинар дӀакхоачалда вай массанена. Вай йоазонхой дикагӀа йолча тоабан юкъе, эггара вай йоазонхой, эггара дикагӀа болча йоазонхошта нийсса дӀаэттар Ваха. Цар меттала дукха яздаь деце, цо яздаьр Ӏаламате цар мо, цар яздаьчох мо боккха пайда баьб болаш гӀалгӀашта. Хамхой Висангири Вахий цӀи-къаман юкъе яхаргья вайна дага мел латтача хана, цун кхоллам бошхаш, цунах пайда эцаш, ноахалаш мел дахача хана. Къаьстта кагирхоша Ӏомадаь, вай цатовш вай къаман менталитет оалаш хӀама да-кх. Эзделца доацаш дукха хӀамаш Ӏомадаьд вай тахан. Вот цу хӀамашца къовсам латто беза йоазонга гӀолла. Хоза масал хургдолаш ба эздий кагийча наха, эздий мехкараша дӀаюхадеш дола къамаьл, царна юкъера юкъамоттигаш, тӀаккха къаман Ӏадаташ царца дӀадузалуш, хоза из йоазув яздой, цунах пайда хургба аьнна хет сона.